Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Súper duper bien. Hoy día que estamos en el Titanic. Hoy día estamos acá en el Titanic. Como ven, chicos, se está hundiendo. Pues hoy os voy a contar la historia del Titanic, el Lusitania y el Britannic. Disculpen, chicos, solo este video va a ir por partes. Lo que vamos a comenzar es con el Titanic, el barco más famoso del mundo. ¿Ustedes conocen al Titanic? Pues ahí tienen la respuesta. El Titanic es un barco el que estoy ahorita subido acá en Roblox. El Titanic es un barco más famoso creado en su momento. Fue creado en el siglo XX, en el año 1912. Fue lanzado en 1912, pero solo duró 5 días. Y 4 días después, el 15 de abril de 1912, el Titanic comenzó a chocar con un iceberg. La gente estaba asustada. Luego, después de que se esté hundiendo, se comenzaron a caer los tubos. Esos son amarillos y negros. Eso es lo que están viendo ahorita mismo. Comenzaron a caerse. Luego después las luces se apagaron del Titanic. El Titanic se partió en dos. La popa del Titanic se elevó y la proa fue la primera en hundirse. Luego, después de que la popa del Titanic terminara de hundirse, el Titanic se hundió por completo. Después de que se haya hundido la popa, eso provocó de que haya una explosión delante de la popa, haciendo de que todas las partes de la popa se desprendan. La popa también se desprendió. Mientras descendía, muchas partes de la popa se estaban comenzando a redestruir. Cuando la proa tocó el fondo en una posición estable y llegó hasta el fondo, la proa del Titanic fue la primera en hundirse. Fue la primera en tocar fondo. Y cuando la popa también ha tocado fondo, pero con fuerza. Y esto provocó que pareciera como un avión estrellándose. En el 85, o sea, en 1985, el Titanic ha sido encontrado por un barco submarino. Uno está gritando Rose, ven al final del barco. ¿Y dónde está Rose? Bueno, no hemos venido a hablar de eso, sigamos. También encontraron la popa muy deteriorada. Y se preguntaron, ¿por qué el Titanic no se puede sacar el mar? Eso también tiene respuesta. ¿Por qué el Titanic no se puede sacar? Pues la respuesta es porque el Titanic está muy deteriorado y si lo sacan, todas las partes de la proa y de la popa se destruyeran, ya que el barco Titanic está muy deteriorado. Y esta fue la primera parte de la historia del Titanic. Dejen muchos likes para la parte 2. Espero que les haya gustado esta historia del Titanic, que dejéis muchos likes por este video, eso nos ayudaría muchísimo. Bueno, pues chicos, hasta acá el video de hoy y hasta la próxima y chao.